Atleta Karate-Do Júlio da Silva arranka ba Malázia hodi partisipa iha Asia Karate-Do Championship. Atleta Júlio da Silva akompaña ho treinadór Andrés da Silva desloka ba Malázia ho Aero Dili iha oras tuku 9 dadeer. Atleta Júlio rasik sei joga iha loron 20 to'o loron 23 fulan Jullu tinan ne'e. Prezidente FEKATIL Filomeno de Araújo hateten, Júlio sei joga iha klase menus kilograma 60, nasaun ne'ebé mak partisipa iha jogu ne'e hamutuk 40 resin iha rejiaun Ázia. Sira ba sei ba la'o loron hira? Sira komesa ohin sira desloka ba Malázia i aban sira halo ona technical meeting i bainrua sira komesa joga to'o dia 23. Ázia ne'e kuaze 45 nasaun ne'e partisipa hotu iha eventus internasionál ne'e. Tanba ida-ne'e rekizitus ida hodi bele kompete iha karate mundiál nian. Sin, ami-nia esperansa ba ami-nia atleta ne'ebé mak atu ba joga ne'e, ami tau esperansa boot tanba atleta ne'e ho kualidade ke di'ak tebes. I ami prepara nia para atu se nia joga di'ak iha Ázia ne'e, ba futuru nia sei, Setembru oin mai ne'e, nia sei ba tun iha Asian Games iha Xina. Timoroan ne'ebé mak laran di'ak tebes, ne'e maka kompañia Rudal 7984, oka laran di'ak, ne'e maka durante ne'e fó apoiu, komesa husi preparasaun, to'o deslokasaun ba Malázia, i transporte ba mai iha Malázia, hotu mós ne'e maka responsabiliza, i to'o fila fali mai Timor mós, hotu sira-ne'e hotu ne'e maka responsabiliza ba eventu sira-ne'e nian tomak. Orsamentu ne'ebé maka nia fó mai para hodi atleta sira ba ne'e 4500. Maibé husi preparasaun ne'e ami la sunu. Filomeno de Araújo iha esperansa boot atleta Júlio sei hatudu rezultadu di'ak mai Timor-Leste. Eventu ne'e rasik hanesan oportunidade di'ak ida ba atleta karate-do Timor-Leste. Clementino Maia, GMN.